Seyong sir, nwng tini i je bubagra nono je rignai rwmani hinwi nwng khusi wng tamo bwswk khusi o ha nwng? Ai hamjakmani. Nwng bubagra no bwswk hamjaknai? Ai akho junum hamjaknai phla. Acha, tamo hin nwng ta bubagra no tamo khai hambai yapharnai da sagari kisa. Ai? Bubagra no? Yapharnai phla ang bo. Tawa aro. Rinai kanai hambai ya. Bubagra no hamjago. Hamjak phile, hamjak ito khusi wngmani do, tawa. Arbo. Acha, na khusi ha de. Babui ma saibo paiya ha. Nwng toisa naisidi. Joto chwng joma khaiwi jani kote rok ta rok rok tho bubagra naisidi toisa. Ang le tindi thwino khana thwino ani kok thangsa khai khana bai no. Daijak kha. Bubagra no asibad. Bubagra juyong thung. Dhonnobad. Bubagra ayuk lok, bubagra juyong thung. Chwng bubagra no songe lanai, songe aphak lanai. Ang thima tini phano kisa bubagra naisidi. Juyong thung. Bubagra ayuk. Tamlai bo. সবাই মিলে হাত তালি দিও। Tabuk chini boma bodolni chini Aruna Devi Tripura ni yaktwi khe. Tao Kajolani yago blanket tisarnai chini VC ni, Suknasuri VC ni ya selector member Rabi Ranjan Tripura. Kamar kan phedok. Yapha khorolai. Bachi joma khe kaisa kuchuk buja. Kolok kolok sak tur mane pa. Aro to hum lesin sura mai hum le bo to hum le. Ko ji buri ro. Jotono dipor kaham. Chwng tini Suknasuri ADC village o tini bubagrani naikolmung bai buma bodolno chwng tini riginai rwkha, sari rwkha. Sudu o Suknasuri ponchayat simi ya, chwng Silasuri RD block under twi je atta VC tongnai, atta VC thangwino chini buma bodol rokno chwng riginai rwnai, chwrai rok jara malaria wngya thwk, chwng borokno mosari bo rinai, jara chini Tiprasa rok jara kwrwi rokno chwng riginai rwui chwng borokno kuno rokom kanwi tongdrop hwnwi chwng rwnai hwnwi uansukha. Bubagrani imang bai, je bubagrani thansa bai, o Suknasuri ADC area ni chini yongchwk rok, yong rok phaijak, borokno chwng riginai rok, mosari rok rimakha. Chwng bobishoto chwng arobo baksa khai tonglaiwi, thansa khai tongwi, jati bongso, chini ageni je bubagrani hamjakmano twiwi chwng arobo chwng tongnai. I loge phai sokphaijak chini chairman, Gurakhapa chairman, village chairman, Suknasuri village chairman Umanto Tripura, Suknasuri Tipra Mothani vice president, chini Jotoi Jyoti Mohan. Chwng jotto ani loge tongo Gurakhapa secondary, high secondary school ni chairman Jiten Tripura. Chini i buma bodol rok se chini otti rokha. I buma rok se chwngno phwrwngtai. I buma rok jodi thik tong halai, chini hana chwng obossoi mannai. Chini i hani bagwi se chwng tabok tini. Chwng kono party ya, chwng i hani bagwi se chwng, chini hani bagwi se chwng rokha khaiwi, okholai chesta khaimani. Chwng thansa. Sorkar rang gwnang, sorkar BJP sorkar. Ang maniya 100 bar bo rang gwnang. Rang gwnang bo maniya. Jodi o rang gwnang bisingo se tama khai nongni je jibono mungsa rwglak. Othocho BJP 4 bosor wngwi kha, kaisa se mungsa se rwha. Riya bile. Riya bo. Chini sadharon Tripura Tini Tipra Motha phaimani pore naidi kombol bai rwha, kangsa bo rwha, kombol rwha, nini khulum rwi rwha, nini ta halai nini chador rwi rwha, tabok rinai phaidok, sari phaidok, ekbare arbo khulum phainai. Bini kulaino sorkar ni, sorkar tongnai aro phainai. Kunu tasa nang naidi. Vote phainai, nongno aro rang rwnai kisa misa khai vote rwni bai. O rang ladi, kintu ladi. Alai samai tangdi hinai nongno. Bini kulaino bo sore samai le tangya. Nwng ano rang rwnai hinai rwdi, riyalai tangdi, ang samai le tangya, ang nono vote rwnai hinai. Misa khai nwngbo lai paidi. Karon nongno misa sajak. Bura buri bata 2000 rwni hino. Rega 300 bo rwni jak. Ang bo rwnai. Ang rwnai bole. Oito bole to sadi rwdi, ang samai le tangya. He? Aise mo misa lai ma khainai. No age se seno misa re ba pha khai danda khaijak. Sem chwngbo tabo ma khainai bongno. Bujiya? Alai ta sara nok BJP thanai. Ang mani ha no, nok BJP thanai hinai. BJP ta hai thanai sale. Bini sorkar tong twi, bini montri, MLA akhoi thango. Wansukdi no. Bo masi masi bata maya halai si montri 50, 60 hajar ma. Bo ta karone akhoi thang. Hai no bini tong tong na? He? Ta karone tong thaisa dosa. Ang mani ha bok rang gwnang hinai. Karon bok samung khaini ringya. Bok burno misa sago. Noksi doloni tongnai. Ebare ek kisa age seni. Montri okra nai Biplab Kumar Deb. Boro sukui roi ar kaisa no dai. Kuno omani karon tongo. Bini age o tabo Congress o thanda Sudip Rai Barman. He? Yakari thango. Tani bagwi boni niti hamya, boni borokno je tama hanai nono kok rwi kok larwkya, aithani bagwi montri tongtwtwi yakari thango. Nwng ang tama khaitai sir thango. Sari mano, nwng ang tama khaitai sir. Bini bagwi sao, o bar bar umodoro tongwi lab kwrwi, bono koto kisu kok sanai sijiko. Tasara, Biplab Deb bo jagani Bangladesh ni se. Chwng Bangladesh ni montri no twi nainai, na chini bubagra hani malik no chwng nainai. Bono bo ekta nai dino. Wansukdi bono bo. Chwng chini bubagra no de gorja banainai, na si waisa Bangladesh ni phainai bono janai. Bono ba, bo to montri buitha Manik Sarkar. Oh, sorry, ta hanai nini. Manik Sarkar bo Bangladesh ni no si.